Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no kuv yog Koob Tsheej na, nyob rau lub tsev uas txom nyem li no xwb na yom. Nej cov nej phooj ywg nej pom no na, twb yog kuv nyuam qhuav khiav los nyob ntawm no thiab es thiaj txom txom nyem kawg nkaus li na. Ces nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na yom, hnub no peb sawv daws los nrog kuv noj su ib pluag su ntawm no na. Noj ib pluag su tsis muaj tsis noj li, txom txom nyem kawg nkaus thiab tsis muaj tsis noj li. Noj ib pluag su txom txom nyem thiab tsis muaj dab tsi noj, lam noj mib xwb los peb sawv daws nrog kuv noj su na. Kuv tus poj niam tab tom ua su peb noj. Kuv tej chaw ua zaub mov ces tseem txom txom nyem li no xwb na, nyob lub tsev khab khab seeb li no na. Tuaj tsev ces pom sab nraud tag li na yom. Tam sim no peb yuav noj mov na, noj mib xwb na. Noj ib co mib nrog ib co zaub ntsuab xwb. Tais no ib tais mib thiab thiab na. Tais kua zaub iab thiab kua zaub ntsuab xwb na yom. Tso peb saib cov txiv no saib nej paub yog txiv dab tsi na. Cov no yog txiv kaum mawm na, txiv qaub tshaj plaws li na, noj tsis taus li na. Nyuam qhuav khiav los nyob ntawm no ces txom nyem kawg nkaus li na. Tej txaj chaw no los, peb tej lauj kaub tus diav no los txom nyem kawg nkaus li na yom. Qhov nej pom no xwb na, qhov no ib co dos na, ib co dos de puag nram teb los, los noj na, tsis muaj dab tsi noj, de cov dos los noj xwb na. Kuv lub qhov cub ces ua zaub mov ces noj nyob ntawm no xwb na. Peb nim no tsis tau muaj, tseem txom txom nyem kawg nkaus li, tseem rauv taws ua zaub mov qhov cub noj xwb na, txom nyem kawg nkaus na. Ho tus no tsis yog kuv tus tub, tus no yog kuv tus dab laug tus tub na, hais rau nej na. Ces nws kuj ncawg peb sawv daws thiab, nws kuj tuaj ntawm no thiab na. Tsis muaj dab tsi kiag, kuv thaij kuv lub vaj tse peb sawv daws tau saib na. Txom nyem kawg nkaus li na. No xwb na. Kuv nyuam qhuav ua tsev tau ib hlis no xwb na, twb ob lub hlis xwb. Kuv tej txaj chaw ces tseem nyob uas lom xom thiab tseem nyob uas zoo li no xwb na, vim tsis muaj li luag thiab txom nyem kawg nkaus li. Vam thiab cia siab tias tsoom phooj ywg yuav txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab seb kuv lub neej yuav caum cuag luag thiab na yom. No xwb, tab tom hlab na. No xwb na, noj mij nrog zaub iab zaub ntsuab xwb na. Tab tom muab khwj yuav noj tam sim no na. No xwb ne yom. Nyob zoo na, tam sim no peb noj su na, noj pluag mov tsis muaj tsis noj li na. Noj cov mij no ntxuag mov xwb na. Txom txom nyem thiab tsis muaj tsis noj, noj dog dig no xwb na. No na, zaub ntsuab na, zaub ntsuab xyaw zaub na, zaub nyoos xwb tsis zaub siv na. Ces peb sawv daws noj su ua ke na, sawv daws leej twg no peb noj na. Qab kawg thiab, xyaw dos thiab, xyaw kua txob thiab xyaw zaub, xyaw zaub ntsuab iab no thiab. No na, no na, Nej pom nti zaub ntsuab xwb na, zaub ntsuab thiab dos thiab qij thiab. Txiv qab kawg nkaus li thiab na.